नोंजेसो काम केफानो रिलेशनो नारगनानि साइतो गुइतंदी borok rok bini okat funugino kalangnai kok simi kaham sanai borok to kwbangmano tongo phiya kok saya khaiwi muito khainai borok se belai kom ta kwlwk di apui towo amono wansugui kebono no tisai tubo nai hinui ta thangdi apui to bai amono wansugui kebono no agogui na fainai hinui tamoni hinke kebeng muono no nugui o sungsani borok rok moja sikhainai amo hai borok rok jesuk wngphano keboni wngui manya je borok rok dol rok no tei relation rok no dress slai tike slaiwo jefroni ni bwkha hamya wngui tongo aforo kokthai hamya ta sadi tamoni hinke hamya bwkha slainani jorale phaiphinai phiya kokthai hamya slainani jorale tei phaigala hamjakma runai hinke amo hai borok no sirudi dol rok je borok nono yakar thanani wansugui phano simania o lakmano buchinani belai no kutuk dol rok kebo borok sakni imangno kwplung khainani bagui sakni borok bai chalai tongo hinke kebo borok khe sakni borokni bagui se sakni imang bai chalai tongo only nini sakni imangno kwplung khaina bagui se saktanani khaidi dol rok borok rok jebrono no kwmajaknai puito khaidi dol rok aprosi borok belai ma kapnai nini bagui nungje jagao phano thangui tongdi aforo kebo nono muito khai kap tongnai hinke kebo nini photo naisi kabai ma tongnai hambai dol rok o video no paithak jora nai tongmani bagui o video nini bwkhao kisasuk slaimung tubo kainke tolao comment khaibu saimano tei ani channel o kwtalang tongka khe channel no subscribe bo khaimano tei ani o video no nai tongma bagui norok no belai belai ke hambai aforo dol rok।